Selamat pagi, salam santun. Mengawali dari legislasi ya. Ini lagi bapak-bapak lagi makan ini. Ada apa di Sempu, yuk kita lihat yuk. Ini di Sempu lagi ada event anniversary ya. Jadi anniversary-nya Skin Kediri yang ke-10 ya, ke-1. Jadi bapak lagi makan pagi nih, sarapan. Ya. Pagi Mas. Pagi. Dari mana Mas? Bojonegoro. Bojonegoro. Selamat pagi. Ada enggak apa-apa. Jadi ini dari Bojonegoro udah datang ya untuk Sempu untuk meramaikan anniversary Skin Kediri. Monggo, silahkan muter-muter. Di sini panggungnya ya lagi tata dirapikan. Panggungnya yang kita putar-putar dulu. Samnya disiapkan. Tuh. Sempu Exotic Park ya. Itu ada jasa warsa berarti 10 tahun untuk Skin Kediri. Kantornya bagian ketuanya ya, ketua panitia ini. Makan dulu ya. Kita putar dulu, nanti akan saya lanjut di event off-road mulai dari apa namanya 4x4 yang ekstrim sampai hiburan sampai besok pagi acara yang fun-fun ya. Jadi nanti di sini penuh dengan hiburan juga penuh dengan event. Kita nunggu tamu-tamu yang datang dan eventnya ya. Oke. Ya, mumpung pagi cek pedok ya. Ini. Cek pedok. Udah banyak yang datang nih. Nah, ini yang barusan datang. Selamat pagi. Dari mana Mas? Dari Jombang. Berangkat jam berapa tadi? Setengah 7-an. Sendirian? Dari Jombang berdua. Oke. Nih, yang dipejok-pejok ya. Betul Mas. Yang dipejok. Selamat pagi, selamat pagi. Nah, ini. Oke, semangat. Pagi Mas. Tuh ya, yang dipedok sudah siap semua. Nih, Mas pagi. Nih, yang dipedok sudah siap semua ya. Tinggal nunggu yang lain datang. Semoga event hari ini bisa sukses tanpa halangan sesuatu pun. Mas pagi Mas. Ini lagi dibenahi nih. Cengeng apa nih? Oh, yang tadi belikan tadi ya? Berarti ya diaduk. Jadi ini ada yang selang power steeringnya ya. Selang power steeringnya lagi coba. Dari mana Mas? Sidoarjo mana? Buduran. Oh, Tanggulangin kalau mau pesen kerajinan kulit ya, sabuk ya, tas. Itu ayo Mas, monggo Mas. Jadi dari Sidoarjo apa namanya, power steeringnya lagi trouble. Ini yang lagi makan ya, sudah siap. Nasi pecel, mulai dari pecel sampai capce ya, sampai koloke aja di sini. Koloke, kolobak. Cuman sudah siap untuk disantap belum kolokenya sama kolobak ya gitu. Ya, putar-putar lagi yuk. Ayo monggo.
ada nanti kantor polisi nyasar itu tuh 100 meter dari kantor polisi. Apa? Nanti sambil nanya-nanya. Pom bensin dah? Pom bensin. Pom bensin jauh loh. Iya. Pom bensin jauh loh. Sudah hampir jam 10 ya, jadi semua sudah merapat mau memulai start ya. Ini untuk yang 4 ekstrim ini akan memulai start. Ini masih berjalan. Nanti muter di sini ya. Dari start aja pintu start dan hijau itu ya. Kita tunggu biar ngumpul dulu, nanti kita lihat keseruannya. Sudah berada di, jadi ini saya berada dari start ya. Ini udah mulai kumpul semua tuh ya, jadi tepat jam 10 ini ya, jadi jam 10 event kita mulai. Makanya juga cuaca mulai mendung, ditakutkan kalau hujan nanti parah nanti sirkuitnya ya. Jadi lokasi ini kalau hujan sangat ekstrim sangat ekstrim ya. Oke, kita tunggu para peserta biar start untuk melintas ke 4x4 ekstrim. Ini saya di balik bendera. Jadi nanti start finishnya ada di sini. Lagi berpose. Nah, lagi berpose di mobil peserta yang memang jarang ditemui ya. Di belakang sana ya. Kita lihat keseruannya para peserta yang akan melintas di garis start. Ya, ini sudah dimulai ya. Dipandu sama Pak Ben ya. Pak Bendol. Oke. Ya. Ini sebagai leadernya mencari atau menunjukkan untuk arah-arah gate-nya ya. Gate pertama dia mengarah ke sana. Berarti Pak Ben standby di gate pertama. Sambil duduk manis ini ya, menunggu start dimulai. Saya duduk di gazebo pintu gerbang. Nah, ini sudah mulai ya. Oke. Tuh, ya. Satu persatu udah mulai lewat. Oke. Penonton di seberang ya. Oh, banyak mas-masnya itu loh, itu sumuk ya lah. Sumuk. Ayo. Ayo bol. Ini ada bol. Ayo.
Ya memang kudu ngene, kudu seru. Kasih. Enjoy! Tapi obstacle-nya lek musuh kotrek enteng. Maksudnya ini kotrek loss. Kotrek tanpa win kemarin. Session ketiga ya nih ya, di 4x4 ekstrim session ketiga. Tadi udah ada 2 grup yang berangkat, ini session ketiga. Jalur sampel ente sampel sentukannya tempel luwe apa mam sih sanggup kopi ning jember ngecep kutah ya Oh, kopi ini anu Pak nih Pak. Kopi kari loh, kopi kari.
tulip. Iya. Anak sing jaga. Stempel jalur sudah? Stempel jalur? Stempel yang mana? Ada. Oh bukan. Jelas tidak. Ada. Ya. Nah, ini. Pak Bawi Bisa. Sambal. Itu yang panjang nih. Panjang. Eksis. Betul derek. Oke. Iya. Jadi seperti itu tadi ya, sekilas atau apa ya, cuplikan yang bisa saya rekam untuk event anniversary Skin Kediri yang ke-10 atau dasawarsa ya. Jadi untuk pelepasan start kelas 4x4 ekstrim. Semoga kedepannya bisa melaksanakan event lagi dan bisa share untuk event-event lainnya. Terima kasih telah menonton video. Salam santun, salam sehat,